African Queen, finally yoswika ikurwesa ikuvundura album of the year ya Tongokaga auchenenwe album tise inakotova inopira African Queen by Makhadzi ndi queen ifuthi ndikozo yambezo as queen ya Venda, as queen ya Limpopo, as queen ya Africa Chipembe ndi African Queen. So ngobuza nga prefix unabona zinoko dinyera African Queen ikurwesa blind nyimbo zote zikurwa ubva ka track number 1 suka khala upitsera vote vatu vo feature wao bako rata mizo this time haungana yumba machimba chinya zinyimbo za vatu chimwe cha Makhadzi zinichi album yobva zwina skari yobva album already uko trenda ka Twitter, uko trenda ka YouTube, uko trenda ka TikTok. Zitu zine prefix atubya zwida ubva cha baby and futhi udubya afa asingo trenda petu life ndikoni budzani efundi kuna na mancha kwamba zori bo Hilda mapira Makhadzi mancha Friday kuti mnene ndine budzani kama machimba kuti mnene none ane kuti mnene ndo mamradu kama machimba mradu ndolo ubva cha ya Cape Town kuti papadi andibi chitu ndine budzi info wetu ndibi chitu ngobarelwa bara nga life machimba funga na Cape Town nono bamdzimu nyana rono ya Cape Town panda numa ranyoba na makhuwa zitu zine ini zikuni barela ngono barano nyoba mathosa abe Cape Town abani dibini ana mtu anandaba na ini nsiko mtu pepo pezi machimba. But anyway, apaka kama Makhadzi hapa arana chipinga chamo ni homeboy ingadila acha. Anyway, back to Makhadzi, African Queen. Makhadzi, we love you. Sani panda not takucheza Makhadzi tuba na tuba Makhadzi tuba na tuba sombuzanga mkosi sombuzanga mkororo sombuzanga bo Hilda sombuzanga mazwale bamba machimba botebo chipinga cha Makhadzi zwino African Queen bafuni weta bamusasalaza kana abamusasalazi abotambira kulenge apa akunaka negative vibe kunaka only positive vibe wote ba imbi ba Venda bana ba album ai ndo remember machimba bote uni Makhadzi uyu wadiba tunaita zone wadiba mtu notisa vibe karimbo African Queen ikurwesa fundeni budza ndini kunipa up until December album ikodeka gold status ndo toni budza na Ramaphosa shawo ukulivalele ngoro kuzibona zori if asalifara zochinyara zitu zinje zingachinyara ngalbum. Anyway ndikupa 10 out of 10 ndisa kujika 10 out of 10 African Queen. I don't know mtu na ties with them face zwino.